Yorobun, otoke jenisnya jenis Icho. Hai, ketemu lagi dengan saya, Raya Sam. Yeay. Di video kali ini saya akan melanjutkan pembahasan textbook IPS topik bab 52 part yang kedua ya. Jadi pastikan sebelum menonton part yang kedua ini kalian sudah menonton pembahasan textbook IPS topik bab 52 part yang pertama, biar nyambung gitu. Nah, di part 2 ini seperti biasa kita akan mendengarkan listening percakapan 2 selama 2 kali. Lalu untuk kosakata nanti kita akan pelajari tentang kosakata yang berhubungan dengan prosedur kerja. Dan untuk informasi budaya kita akan belajar tentang surat kontrak kerja standar. Yaudah, tanpa berlama-lama lagi kita langsung dengarkan percakapan Tewa Iya atau percakapan 2 selama 2 kali. Selamat mendengarkan. 대화 2. 이반 씨, 한국에 취업하는 건 잘 되고 있어요? 네, 운이 좋아서 조금 빨리 한국에 갈 것 같아요. 지난주에 계약도 했고요. 그래요? 근무지는 어디로 정해졌어요? 아, 근무지는 아직 정해지지 않았어요. 일단은 한국의 산업인력공단을 통해 계약을 한 상태예요. 그렇군요. 그러면 언제쯤 일하는 곳을 알 수 있어요? 근무지는 한국에 입국한 후 취업 교육을 받은 후에 알려준대요. 이반 씨, 한국에 취업하는 건 잘 되고 있어요? 네, 운이 좋아서 조금 빨리 한국에 갈 것 같아요. 지난주에 계약도 했고요. 그래요? 근무지는 어디로 정해졌어요? 아, 근무지는 아직 정해지지 않았어요. 일단은 한국의 산업인력공단을 통해 계약을 한 상태예요. 그렇군요. 그러면 언제쯤 일하는 곳을 알 수 있어요? 근무지는 한국에 입국한 후 취업 교육을 받은 후에 알려준대요. Nah, demikianlah percakapan Tewa I atau percakapan 2. Nah, situasi dari percakapan 2 ini yaitu Ivan dan gurunya sedang berbicara mengenai pekerjaan. Kira-kira keduanya sedang ngobrolin apa ya? Yuk kita langsung bahas. Diawali sama 선생님nya yang ngomong. 이반 씨, 한국에 취업하는 건 잘 되고 있어요? 이반 씨, Ivan ya. 한국에 취업하는 건 hal yang tentang pekerjaannya yang mencari kerja ke Korea. 잘 되고 있어요? Apakah berjalan dengan baik atau apakah semuanya berjalan dengan lancar? Lalu dijawab sama si Ivan. 네, 운이 좋아서 조금 빨리 한국에 갈 것 같아요. 네, iya, 운이 좋아서 maksudnya saya beruntung. 조금 빨리 한국에 갈 것 같아요. Sepertinya akan ke Korea lebih cepat sedikit karena saya beruntung. 지난주에 계약도 했고요. 지난주에 minggu lalu juga 계약도 했고요 juga sudah menandatangani kontrak. 그래요? 근무지는 어디로 정해졌어요? 그래요? Begitukah? 근무지는 어디로 정해졌어요? Apakah lokasi kerjanya sudah ditentukan? 근무지는 itu tempat kerjanya. 어디로 itu di mana? 정해졌어요 sudah ditentukan. Apakah sudah ditentukan tempat atau lokasi kerjanya? Lalu dijawab sama si Ivan, 근무지는 아직 정해지지 않았어요. 근무지는 tempat kerjanya 아직 belum 정해지지 않았어요. Masih belum ditentukan. 일단은 한국이 산업인력공단을 통해 계약을 한 상태예요. 일단 maksudnya yang paling penting atau pertama-tama ke belakang ya. Sangte itu kan kondisi atau keadaan yang kayak sudah menandatangani melalui 산업인력공단 itu HRD Korea gitu ya. Jadi si Ivan bilang tempat kerjanya belum sih ditentukan, tapi kan yang penting saya sudah tanda tangan melalui HRD Korea gitu ya. 그렇군요. gitu ya. 그러면 언제쯤 일하는 것을 알 수 있어요? 그러면 kalau begitu 언제쯤 kira-kira kapan 일하는 것을 알 수 있어요? Bisa mengetahui tempat yang akan kerja nanti. Lalu dijawab sama si Ivan, 근무지는 한국에 입국한 후 취업 교육을 받은 후에 알려준대요. Itu diartikannya dari belakang ini ya. 알려준대요 katanya nanti dikasih tahu badan huwe setelah menerima 교육 itu pendidikan, 취업 itu pendidikan kerja ya. Setelah ibguk, setelah masuk ke Korea tempat kerjanya itu ya. Jadi tempat kerjanya katanya dikasih tahu setelah nanti dia udah melakukan pelatihan kerja.
Nah, demikianlah kurang lebih isi percakapan Tehwa I. Semoga paham ya. Sekarang kita dengarkan lagi percakapannya 2 kali, lalu jawab pertanyaan yang ada ya. Selamat mendengarkan. 이반 씨, 한국에 취업하는 건 잘 되고 있어요? 네, 운이 좋아서 조금 빨리 한국에 갈 것 같아요. 지난주에 계약도 했고요. 그래요? 근무지는 어디로 정해졌어요? 아, 근무지는 아직 정해지지 않았어요. 일단은 한국의 산업인력공단을 통해 계약을 한 상태예요. 그렇군요. 그러면 언제쯤 일하는 곳을 알 수 있어요? 근무지는 한국에 입국한 후 취업 교육을 받은 후에 알려준대요. 이반 씨, 한국에 취업하는 건 잘 되고 있어요? 네, 운이 좋아서 조금 빨리 한국에 갈 것 같아요. 지난주에 계약도 했고요. 그래요? 근무지는 어디로 정해졌어요? 아, 근무지는 아직 정해지지 않았어요. 일단은 한국의 산업인력공단을 통해 계약을 한 상태예요. 그렇군요. 그러면 언제쯤 일하는 곳을 알 수 있어요? 근무지는 한국에 입국한 후 취업 교육을 받은 후에 알려준대요. Nah, sekarang kita masuk ke OWI atau kosakata 2 tentang 취업 절차, yaitu prosedur kerja. Nah, kira-kira apa aja sih kosakata yang berhubungan dengan 취업 절차 atau prosedur kerja? Kita cari tahu yuk. Yang pertama di sini ada 명접을 보다. Ya, 명접 itu kan wawancara. Jadi 명접을 보다 itu artinya mengikuti wawancara. 명접을 보다, mengikuti wawancara. Lalu kalau kita kerja pasti kan ada yang namanya saobju. Saobju itu pemilik perusahaan. Saobju, pemilik perusahaan. Nah, kita sebagai pekerja disebutnya 취업자. 취업자 yaitu pekerja. 취업자, pekerja, karyawan gitu ya. Lalu ada goyonghada. Goyonghada itu artinya mempekerjakan atau merekrut. Goyonghada. Selanjutnya ada 취업하다. 취업하다 itu artinya mendapat pekerjaan. 취업하다, mendapat pekerjaan. Lalu ada 계약을 하다. 계약을 하다 itu artinya membuat kontrak atau menandatangani kontrak. 계약을 하다. Lalu ada 사인하다. 사인 itu bahasa Inggris ya, atau 서명하다 itu artinya menandatangani. 사인하다 atau 서명하다, menandatangani. Lalu ada 근무하다. 근무하다 itu artinya bekerja. 근무하다, bekerja. Lalu ada 근무지 tadi ya, yang ada di teks percakapan itu 근무지 artinya tempat kerja. 근무지, tempat kerja. Lalu ada 업체명. 업체명 itu artinya nama perusahaan. Ingat aja myong kan untuk orang tuh. Jadi 업체명 itu artinya nama perusahaan. Lalu ada tweejikhada. Tweejikhada itu artinya pensiun. Tweejikhada, pensiun. Yang terakhir ada hegohada. Hegohada itu artinya memecat. Hegohada, memecat. Demikianlah kosakata yang berhubungan dengan 취업절차 atau prosedur kerja. Nah, sekarang coba kerjakan soal berikut tanpa melihat kosakata yang sudah kita pelajari ya. Selamat mengerjakan.
Nah, sekarang kita masuk ke Jongbu atau informasi tentang Pyojun Gelo Gyakso, yaitu surat kontrak kerja standar. Ini saya hanya akan bahas secara sekilas ya, kalau dibahas semua panjang banget, nggak kelar, durasinya kelamaan. Oke, kita akan bahas namanya Pyojun Gelo Gyakso atau biasa kita kenal sebagai SLC, surat kontrak kerja standar. Jadi nanti pas kalian PAP, kalian bakal tanda tangan yang namanya SLC. Di situ nanti kontrak kerjanya itu mencakup masa kerja, tempat lokasi kerjanya di mana, rincian gaji, terus upahnya berapa, jam istirahatnya kapan dan sebagainya, dan gajinya juga. Itu nanti semua dibahas biar tidak terjadi kesalahpahaman. Jadi jelas antara pekerja dan yang mempekerjakan. Nah, rinciannya kurang lebih kayak gini. Nanti misalnya masa kerjanya tuh biasanya 1 sampai 3 tahun. Biasanya gajinya berapa gitu. Lalu bagaimana sih jam kerjanya Gen Musigan? Jadi nanti berbeda ya antara industri pertanian, lalu perikanan atau industri ya manufaktur, itu berbeda. Lalu mengenai imgem atau pemberian upah gaji ya. Jadi di sini juga berbeda-beda. Juga biasanya ada misalnya kayak tunjangan dan sebagainya. Lalu ada juga tentang suksik cegong, yaitu penyediaan akomodasi, misalnya apakah dapat makan, dapat tempat tinggal, asrama dan sebagainya ya. Nah, nantinya setelah kalian setuju dengan semua isi yang ada di SLC itu, kalian tanda tangani. Nanti kalian dapat kopiannya yang kalian bisa simpan untuk nanti jaga-jaga misalnya terjadi sesuatu yang tidak sesuai dengan kontrak kerja. Jadi itu sebagai penyelamat kalian dan itu penting banget. Jadi kalian harus baca benar-benar dan ngerti isinya itu apa aja gitu ya. Nah, demikianlah pembahasan textbook IPS Topik bab 52. Semoga paham ya. Terakhir, saya akan berikan contoh latihan soal listening dan reading. Nanti kunci jawaban seperti biasa akan ada di akhir video. Selamat mengerjakan. 52과 EPS 토픽 듣기 1에서 2번 다음 그림을 보고 알맞은 대답을 고르십시오. 1번 언제입니까? 1. 근무 시간입니다. 2. 휴식 시간입니다. 3. 계약 기간입니다. 4. 임금 지급일입니다. 2번 이 사람은 지금 무엇을 하고 있습니까? 1. 면접을 봅니다. 2. 근무 조건을 확인합니다. 3. 계약서에 서명합니다. 4. 근무지를 배정받습니다. 3에서 4번 질문을 듣고 알맞은 대답을 고르십시오. 3번 회사에서 식사를 제공해요? 4번 어디에서 일하는지 알아요? 5번 이야기를 듣고 질문에 알맞은 대답을 고르십시오. 계약서는 잘 확인해 봤지? 응. 그런데 기숙사가 제공되지 않아서 걱정이야. 그래? 보통은 기숙사가 제공이 되는데 이상하다.
Nah, sampai sini dulu pembahasan IPS topik bab 52. Semoga bermanfaat ya. Nah, jangan lupa subscribe biar kalian gak ketinggalan video-video selanjutnya. Like kalau kalian suka sama video-video yang saya buat. Komen kalau ada yang gak jelas atau ada yang mau ditanyakan. Share ke semua sosial media kalian biar makin banyak orang yang tahu channel ini sehingga channel ini semakin berkembang. 그럼 다음 영상에서 또 만나요. 감사합니다. 안녕.